Bom adet along ke lindun nangpo. Komat asongja, komat abang pusi kopi alam si kaningje ma. Kachari anghoi along kedobom atum kopi alam si kaningje ma, lake lindun nangpo. Lapen itum ning phenei, kachesong pen, kachiningri pu ke itum ning phenei. Non itum kedobom. Di, non itum kedobom adet a India adet amata areng kelong atum dak ningkan 200 si dak kachari. Koson lo chepejok ke. Non pini tangka paktin along Mahatma Gandhi arjani klang. Di, halaso ahut ko-an ne armu chejeng chejeng kachesong japonlo. Di, monit apran adamlo, adi thik pulo. Penang an amuluk aphan pangrumlo. Halaso ahut to dak India adet angbong sitame, methang khei angbong sitame dak penang si thamke sonson ke dolo. Seta laso angbong si akemang ke chundetlo. Pini itum jokvanlo. Lasi lun ta lunlo, dunlo dopiklo, kachesong pen kapanong. Kachesong pen si pirthe along pini do-an sita, kesung sitame kepajoklo. Non Manipur along halaso Irom Sharmila pu lake kachesong ke chethang klonglo. AFSPA pu aron langno ajoine. Laso aron dotik ahut abangke police army atum ta komatne aphan he risim tangtang ke ora do monit pu tin kok anta abop long. Kitin chotlang lake abop long anta. Ajoine. Laso aron pen ajoine pen abangke Manipur along ke penang ariso nelitum atum ke apran damlo. Mek langno, langno ta bat tiklo. Laso aron chokche lake paprai nangji pu Irom Sharmila ta chesonglo. Ningkan 17 an choche junje si chesonglo. Pirthe adang untuklo. Lason aron langno do ke pirthe adang untuklo. Lasi laso aron ke do, do. Chehang choro pirthe ason ta lake ni dokte pu chehang choro. Non ke ason aron ke maida baru dalo. Lasi kachesong pensi kapanong. Lasi ilitum ta, itum adet arlo atok ano jongsi a-Karbi rat inglong aso rat tribal arat atum hang chulo laso aro laso akeche kebe atum amen ke ingthan nangpo pu atok ano chehang rap chulo pulo tangte itum alam kroike jokje. Arju nangkokpo ke di. Oh, anuttin lasi hang prelo pulo tangte kopulo mati. Oh, nohok ta dam angkrak ave. Lam chingki angkrak ave. Noh, konat ma kedam lasi chehang chulo pulo tangte. Pen ako. Lasi itum, ilitum arpu abang lalo, adon tin, abangphutin, arong tin. Ta ilitum ke la keche kebe aso amen ke ingthan nangji pu ke anuttin nangji nangpo. Kacheparjan atum ma, actor ma, actress ma, lunsepo atum ma, lunsepi ma, pherangke non, se Karbi atum non, dhormo amei along chari atum non, sai kachotiki monit non, beha bepar chokle monit non, boreng abar sai keklem monit non, itum ko-an ma kedo-an hamphang along kedo-an atum ke la ithe ke chekroi sar chedon sar nangpo, keche kebe aso amen ke ingthan vek nangpo pu dokthip nangpo. Lahelo, ilitum arpu ke. Lang ta iting adore lang masih pon. Anke ladak an abangke niphli kep ra nerkep lo, netum kevang ta. Lasi akemang kadokave ta kai pen achethan verlo, lake dak ke apini ke thangta avelo, keche kebe amen ke ingthan vek nangpo. Mane khei aphan hijim nang, mane khei aphan khinde nangpo alam kali, seta longle phelang ke ilitum aphansi panong vetlo, panong vet ta ingthin kelangno pu ta kalilo. Panong vet bi pulo tangte hong pen kevang ke lake dopiklo, khang un-elo lake. Jongsi ingpu anglo pu pulo tangte non ta kangpu ang ajoine si bang pirthe pen dak vanglo, daksi longle phelang cherailo, sai katiki pen chenglok, boreng abar sai klem pen chenglok, dak chojor choran pen klem pen chenglok, dak piso some ke-en ta dolo dak. Lasi lake ha kecheng pen chinilo, dak det longri kekim atum si chinilo lake. Karbi Anglong ke jongsi ingpu anglo pulo tangte lake Chiri arong ason mo lasi ke nangbamthe pu nanghaidet pu lake theklong alam lo. Lasi laso Chiri arong kapavang longledetji aphansi aron kepinchonglo, muthe non abangke akesung nanglerok abangke ilitum methang si iphu thak Chiri arong chi. Non laso kachesong along kekhamkhe abang ta jok ta ave seta hala kachari atum si klem ingtungte pu alam chot. Dak ehem atikup Diphu along mata council kachari atum klemdet un ahormu ke mati la. Lasi lake Mo neso neso akai apharman lo pura klemdet ta choklo ke. Seta non ta klemkle jo, lasi laso kapeklemji aphan kopu-an aning kangtang ma, lalo non abangke. Halaso aning kangtang aphan pangduk un nangkokpo ilitum. Aklemdetji aphan ke aning hai un nangkokpo. Lasi pini arni lapu-an iduk kachinghoi ke lalo. Hala kachari anghoi along kangni atum ta aning ingduk nangpo. Lapen ingdukdet tik abangke ilitum ke dambompo, songbompo. Lasi song angdeng kaprek kaprek doji. Lapuson kedambom ahut pini lapuson akatora lapuson doma. Pini tovar along. Oh, akatora ke lake doveklo. Seta kachesong alo tilu pulo tangte lake ingsu arhang ke dopo. Tomon arve hirai ke lake dopo. Seta monit monor pen nangpasiksak abang ave, lake klardak alam non amat ke. Monit monor atum nangpasiksak atum abangke avelang. Rat der atum kanghon kajinso pen chenglok, lasi hirjume si abangsi plengsetlo. Te kedam along pine kangchir kalang-et kangsam, pine kachechak nang, pi ri kachetang te lason amung lahai ke lake phovekpo, chetongvekpo lake. Te hem ri che-o-et si vanglo ke. Ta kachesong alo tilu apot netum ke lake ning arong pensi akesung chetong anta netum ke ning arong pensi ingsu le sak seta ning arong pensi saklo. Te kachesong alo tilu lo ke. Ante rat atum aning kepethedun alam ta dolo lapen isi hini abangke APHLC A team, B team puson nangkipudun penang social media nangtheklong, laso aputhak nangli klardak pen thanponji ma? A team, B team pu alam ke, ake avir ke klardak alam lo, lapen ongdung arni pen ta pulo, B team keklangji komantu lo. Bisar alam non sar Kathar sar si japonbomlo APHLC ke. Halaso along ning phodundelo amatsi akaprek sengdetpo, pupetik ke biki man dei mati. Si non abangke komat atum abang mathalo, nelitum aphansi nangtindunlo he, seta nelitum ke lason ke mathathe, Karbi akhei aphan aning paduk nang, amekri pabu nang puke, hala aning duk amekri abang pabu nang puke nelitum mathathe. Lasi nelitum ke rat aphan aning kepatheji aphan. Non ta rat atum ke aning kethe saise ke ante. Konat ma kedam an nangtum le pherangke atum le arjom seta pini keheno alam than tekang, mathan tekang ke. Pini ning oi ning duk meme alam than mathan ke. Keme alam si than, ning ke alam si than. Lasi hala bang kaprek kaprek atum pini akeheno alam thandet pulo tangte, lake isi kopai langno lo pu chemathasi. Akeheno alam ta dobomji seta itum karju pen kevar nang. Keheno an ke lake me alam along ansi itum jakong chepadam nangpo. Daksi cheto nangpo. Lahelo itum heno pui ke. Te la ning bi nangne. APHLC la non Foundation Day doji, 21st pen kechengponji, laso along Japralangso along itum kachetongji aphan chesikpon ma nanglitum ahin ta? Dunvekpo lake, emethang asong Foundation Day lo apot, lake nelitum kachetongvekpo, lasi choningrilo, kadokave rat adet setame, neli arjulong jai ti, nelitum aphan ta dunde si tin kok wana jahak atum ke. Lasi Foundation Day dunde lason pu aning kebi atum ta dojai ti, lasi labang kali. Foundation Day ta chetong unvekpo, lasi hala aning kebi atum an setame ning chepathe thura, ning cheparong thura, chetong rapet nang. Sorkar mate ta Karbi Anglong Autonomous Council along pen thangnat asi angtong nangchipidun lason avelang bo? Non mat ke avelang. Lapen nelitum manghu he he. Itum kecheng chini. Laso kachesong along chiklo ejon jonni thu ke council kachari atum ke lapu-an aning kangduk atum kali, aning kangtang, anu kangthong chekrong atum saise, lasi apor nangji pu chini. Lasi chesongpo. Ajak keding si chesongpo, ajak keding aphan kachesik tang dolo, ining arlo chesik tang dolo. Lasi rat aphan ta ning pathelo, lapen kachesong atum aphan, ala kachari atum aphan ta birta lo. Nelitum kachesong, ining klar-et, ining ingthir-et aphansi kachesong, lapen laso kachesong, la ansi chesongpo. Hala kachari anghoi along kangni atum anta amek ripu nangsi adi. Ante non nanglitum labangso tovar dambom pen, koloso tovar si nanglitum damponji lapu bo Hanjanglangso punon, Bokajan punon. Kalang lo. Itum. Nelitum non pu dak Rongplim Klamsang po, anparke highway la dunthupo, anke pu Dillai pen pu Hanjanglangso si dampo, anke kopulo puji, Chokihola, Nilip. Nilip. Pon ta pale pon ke ho pu Rongmongve, Kaziranga ho, lapu-an. Pu dampo pu nangpachikum thupo dak la Vothung aji parukha. Kosonsi nangpaplatji ma pu atovar chiri thupo, anke pu highway nangdunthu thorpo dak Manja, Manja pen dak Diphu si nangpejutpo. Lasi kadokave ta hala kejutsi arni Diphu alongsi pajutji apot labangso arni ke itum ongdung armu chetongpet lonang, laso aphan ke kadokave ta non pen kachesik mek nangkedoji aphansi choningrilo kadokave. Nangtum non kamatha ateng pote bangso Diphu along anam pale aphan ke non ni ko-an bak nang? Oh, non chiklo ejon ra chitim apor ke nanglang. La-an ke nang nelitum kamatha dam pu, nelitum kalakha dam ateng ke. La-an apor ke nanglang, lasi lahelo. Cholo.